Conocido esta tierra en que el paisano vivía, y su ranchito tenía, y su hijo y mujer. Era una delicia al ver cómo pasaba sus días. Recuerdo qué maravilla, cómo andaba la gauchada, siempre alegre y bien montada y dispuesta para el trabajo. Pero hoy en día, barajo, no se la ve de aporreada. Cuando llegaban las yerras, cosa que daba calor, tanto gaucho pialador y tironeador sin yel. Ah, tiempo, pero si en él se ha visto tanto primor. Thank you.
tuve en mi pago en un tiempo hijo, hacienda y mujer. Pero empecé a padecer. Me echaron a la frontera. ¿Y qué iba a hallar al volver? Tan solo hallé la tapera. Sosegado vivía en mi rancho como el pájaro en su nido. Allí mis hijos queridos iban creciendo a mi lado. Solo queda al desgraciado lamentar el bien perdido. Y así sufrí ese castigo, tal vez por culpa ajena. Huyeron los más matreros y lograron escapar. Yo no quise disparar. Soy manso y no había por qué. Muy tranquilo me quedé y así me dejé agarrar. Así en mi moro, escarceando, enderecé a la frontera. Allí sí se ven disgracias y lágrimas y aflicciones,
Aide les pide perdones al indio, pues donde entra roba y mata cuanto encuentra y quema las poblaciones. No salvan de su furor ni los pobres angelitos. Viejo, mozo y chiquito los mata del mismo modo que el indio lo arregla todo con la lanza y con los gritos. Hable de pena, porque yo penando vivo. Y nadie se muestre altivo, aunque en el estribo esté, que suele quedarse en pie el gaucho más advertido. Junta experiencia en la vida, experiencia en la vida hasta para dar y prestar. Quien la tiene que pasar entre sufrimiento y llanto, porque nada enseña tanto como el sufrir y el llorar. Limpié el facón en los pastos, desaté mi redomón, monté despacio y salí al tranco pa'l cañadón. Y pues supe que al final ni siquiera lo velaron, y retobao en un cuero sin rezarle lo enterraron. Thank you.
Me refalé las espuelas para no pelear con Grillo. Me arremangué el calzoncillo y me ajusté bien la faja. Y en una mata de paja probé el filo del cuchillo. ¡No me vengan con relación edijunto! ¡Esos son otros asuntos! ¡Vean si me pueden llevar! ¡Que yo no me he de entregar aunque vengan todos juntos! El indio pasa la vida robando o echado de panza. La única ley es la lanza que se ha de someter. Lo que le falta en saber lo suple con desconfianza. Fuera cosa de engarzarlo a un indio caritativo. Es duro con el cautivo. Le dan un trato horroroso. Es astuto y receloso. Es audaz y vengativo. Su pretensión es robar. No quedar en el pantano. Viene a tierra de cristiano como furia del infierno. No se llevan al gobierno porque no lo hayan a mano. A su lado yo lo encomendé a Jesús. Faltó a mis ojos la luz.
tuve un terrible desmayo. Caí como herido del rayo cuando lo vi muerto a cruz. Nunca tuve otra escuela que una vida desgraciada. No extrañen si en la jugada alguna vez me equivoco, pues debe saber muy poco aquel que no aprendió nada. No se muestren altanero aunque la razón les sobre. En la barba de los pobres aprenden pa' ser barbero. Es el pobre en su orfandad de la fortuna el desecho. Porque nadie toma pecho el defender a su raza. Debe el gaucho tener casa, escuela, iglesia y derecho. Y han de concluir algún día estos enriedos malditos. La obra no la facilito, porque aumentan el fandango los que están como el chimango sobre el cuero y dando grito. Mas Dios ha de permitir que esto llegue a mejorar. Pero se ha de recordar para hacer bien el trabajo que el fuego pa' calentar debe ir siempre por abajo. Lo que pinta este pincel ni el tiempo lo ha de borrar. Yo he conocido cantores que no quieren opinar, pero yo canto opinando, que es mi modo de cantar. Pues son mis dichas de dichas las de todos mis hermanos. Ellos guardarán ufano en su corazón mi historia. Me tendrán en su memoria para siempre mis paisanos.